koj ib pluag roob hlau koj no tus koj ces. Txhob txov koj puas. Koj ces kuv tsis tawm hauv koj lub me teb chaws tas. Koj niam tawm kuv me teb. Ntxuav loj dhau, daj tsis taus. Tej neeg ko tej lub maiv mas ntxov pluj loos ua yus tau tej plhawv li. Rau kuv ces tag kis mam ev kuv mus tsev. Koj tshab hlau as. Loj tiag tiag li os. Ua ne. Twb xav koj nyob mus paj mus ntaub nkawd saib nkawd cab tawg ho. Ua no tso lawm thiab sov siab xwb. Tej neeg no es laj tau khwv dua, hmo ntuj tab tsis xis tuaj khawb ntsuag thiab, nej saib, niag Hmoob pluag Hmoob npab noj no mas. Tuaj khawb puas txaus ib teev los txog tav no na. Tus ko mas loj kawg na. Ces kuv pom no qub. Kuv tias koj mus koj tag kis kuv mam los. Tag kis kuv sawv no kuv sam lug tas. Koj cia khawb tsuas thov tsis luaj thiab na. Kuv los txog kuv laj ua neej xeem Hmoob. Kuv mus ua ib yam yawm xeeb hais kuv ua Hmoob Thoj. Kuv laj ua Hmoob Tsab. Tej neeg no mas pom ntsuag tshaj plaws li na, ob niag nyob ua ke. Ib ntsis kuv tag kis kuv mus txog tsev kuv quaj ntsuag tas. Niag koj khawb sab pem los koj nyom koj thaum twg tus ntsuag mam tawm plaws los na. Tub, loj tiag tiag li. Tus ko mas loj tiag tiag li. Tsau ib niag, tau niag cas xyoob tab sis tseem siv tias tau tus niam hab. Cas lawv mus dab tsi tas. Tsev ob no mas lom zem tshaj, ob no mas nyob txog rooj teb twg lom zem. Ob niag no mas nruab hnub hmo ntuj los yeej lom zem, nej sim seb, loj tiag tiag li os. Ib tug yuav tag kis peb muag. Koj twb hais tias ib tug ntxej liab pem no ne. Ob niag ntawd nim tias lawv lam dag wb mus tod no cas ob niag tsis siv dhia ntej ne. Ces yog ob niag lam dag wb npuab. Ntxawm mas ntau tiag tiag, wb mas niam tij ncig los. Cov mo los laus ua daig. Nyob hauv. Tib niag kawm ntawm no na. Nej sim seb, loj tiag tiag li. No.